en amen. Amin saudara-saudara. Amin, broeders en zusters. Mari kita renungkan sebentar. Laten we even erover Kita berdoa nadenken. kepada Tuhan. We gaan bidden naar de Heer toe. Bapa di dalam surga, Vader in de di hemel. dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus, naam van Jezus Christus. datanglah kerajaan-Mu. Uw rijk komen. Jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di Wil surga. geschieden op aarde zoals in de hemel. Kami datang pagi hari ini Tuhan. Wij komen vanochtend, Heer. Kami mau mengucap syukur Wij willen u danken. atas segala yang telah Kau perbuat di dalam kehidupan kami, Alles wat u in ons leven hebt di gedaan. dalam pekerjaan kami, Op ons werk. bahkan dalam pelayanan kami, In onze bediening. di dalam keluarga In kami. ons gezin. Bagaimana Engkau memelihara kami Hoe u Tuhan. ons gaat verzorgen, Heer. Tidak terduga Het is onwaarschijnlijk. jalan-Mu. Uw weg. Tidak ada satu orang yang mengetahui, Niemand weet het. tetapi mereka yang percaya kepadamu Maar degene die in u geloven, merasakan bahwa Engkau ada di tengah-tengah keluarga kami. die voelen dat u in ons midden is. Dan kami mau memuji dan menyembah Engkau Daarom willen we loven dengan en roh prijzen. kebenaran kami Met Tuhan. onze geest en onze waarheid. I love you Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me to the fire. In darkness night, you are close like no other. I know you as a father. I know you as a friend. I have seen of the goodness of God.
Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. My life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. One more time, sing all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. So I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Hallelujah! Are you ready to sing for God? Okay, we gaan opstaan. We gaan zingen voor de Heer. Tuhanku Maha Besar, Tuhanku Maha Kuasa, yang raja segala-raja. Dia takkan tergoyahkan, dia takkan terkalahkan. Dia hidup dan berkuasa. Serukan namanya, Yesus Tuhan Raja, segala kuasa tunduk dalam namanya. Dia luar biasa, dia luar biasa, perkasa mulia. Yesus nama di atas segala nama. Tuhanku Maha Besar, Tuhanku Maha Kuasa, Raja segala raja. Dia takkan tergoyahkan, dia takkan terkalahkan. Dia hidup dan berkuasa. Sebutkan namanya, Yesus Tuhan Raja, segala kuasa tunduk dalam namanya. Dia luar biasa, dia luar biasa, perkasa mulia. Yesus nama di atas segala nama. Sebutkan namanya, Yesus Tuhan Raja, segala kuasa tunduk dalam namanya. Dia luar biasa, perkasa dan perkasa mulia. Yesus nama di atas segala nama. Yesus nama di atas segala nama. Yesus nama di atas segala nama. Karena hanya nama Yesus yang berkuasa di surga dan di bumi. Amin.
Alleen de naam van Jezus, die is machtig in de hemel en op de aarde. Sungguh besar setiamu, nyata di sepanjang hidupku. Caramu telah layakkan kehidupanku. Tiada kata yang bisa, tiada kata yang bisa lukiskan indah di
voor uw aanwezigheid hier. Kau yang bertata di atas puji-pujian kami. U die op de troon van onze lofprijzing zit. Kami mau menaikkan namamu terus di dalam kehidupan kami. We willen uw naam verhogen, Karena Engkau adalah kudus. want u bent heilig. Kudus. Heilig. Kuduslah Tuhan. Heilig is de Heer. Kau mengenal setiap hati anak-anakmu di tempat ini. U kent ieder van ons Datang ke tempat ini. die hier zijn. Memberikan waktu kepadamu. Tijd geven voor u. Karena mereka tahu Want zij weten. bahwa Engkaulah segalanya di dalam hidup. Want u bent alles voor ons. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Unamaya Lamas. A thousand generations falling down in worship, sing the song of ages to the Lamb. All who've gone before us, and all who will believe, sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stand above them all. All thrones and dominions, all powers and possession. Your name stand above them all. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, holy, to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. If you be forgiven, if you believe, sing the song forever to the Lamb. If you walk in freedom, and if you bear His name, sing the song forever to the Lamb. Sing the song forever to the Lamb. The angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Your people sing, holy, to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Your name is the highest, Lord. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and possession. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your
terus di dalam kehidupan kami. U werkt in ons leven. Engkau tetap yang kami pilih Tuhan. Wij hebben u gekozen. Meskipun Engkau tidak menolong kami, Ondanks dat u ons niet helpt. meskipun doa-doa kami tidak terdengar oleh Engkau, Ondanks dat onze gebeden niet verhoord worden door u. Maar kami tetap memilih Engkau. wij kiezen u. Tapi kami tetap percaya kepadamu Tuhan Yesus En we Kristus. gaan geloven in. Karena Engkaulah segalanya bagi Want u kami. bent alles voor ons, Heer. Tidak ada satupun yang ada di dalam hati kami. Er is niemand. Hanya nama Yesus. Alleen de naam Jezus. Hanya nama Yesus. Alleen de naam Jezus. Sinamaya Rabbi. Meskipun Tuhan tak menolongku, meskipun duri dalam dagingku, ku tetap memilih dan percaya dan mengucap syukur. Meskipun doaku tak terjawab, meskipun daging habis lenyap, ku tetap memilih untuk percaya dan mengucap syukur. Berkali-kali kau kuatkan, berkali-kali kau kuatkan. Dalam rasa sakit Engkau ada, Yesus setia. Berkali-kali kau menolong, berkali-kali kau kuatkan. Dalam lembah kelam Engkau ada, Yesus setia. Meskipun Tuhan tak menolong, meskipun duri dalam dagingku, ku tetap memilih dan percaya dan mengucap syukur. Meskipun doaku tak terjawab, meskipun dagingku habis lenyap, ku tetap memilih untuk percaya dan mengucap syukur. Berkali-kali kau menolong, berkali-kali kau kuatkan. Dalam rasa sakit Engkau ada, Yesus setia. Berkali-kali kau menolong, berkali-kali kau kuatkan. Dalam lembah Engkau ada, Yesus setia. Katakan sekali lagi, berkali-kali. Berkali-kali kau menolong, berkali-kali kau kuatkan. Dalam rasa sakit Engkau ada,
setia kepada setiap anak-anak-Mu. U bent altijd trouw naar uw kinderen. Walaupun kami tidak setia, Engkau tetap setia. Ondanks dat wij niet trouw zijn, maar u bent trouw. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Engkau luar biasa. U bent buitengewoon. Biarlah Engkau bekerja di tempat ini sesuai dengan apa yang menjadi kehendak-Mu. Dat u hier gaat werken volgens uw plan. Ini kami. Hier staan wij. Kami hanya mau memberi hidup kami kepadamu. Wij willen alleen maar ons leven naar u geven. Kami hanya ingin melakukan apa yang menjadi kehendak-Mu di dalam kehidupan kami. We willen dat alleen maar geven in ons leven, dat wat u van plan bent. Terima kasih kalau Engkau yang memilih kami untuk menjadi anak-anak-Mu. Dank u wel dat u ons verkozen heeft om uw kinderen te Karena worden. kasih-Mu yang luar biasa untuk setiap anak-anak. Liefde buitengewoon is voor Engkau ieder berkati van setiap ons. anak-anak-Mu yang ada di tempat ini. Zeker alle kinderen hier. Yang juga tidak hadir, yang sakit, apapun masalahnya Tuhan. En ook degenen die daar niet zijn, misschien ziek zijn en ook welke problemen ook mag Karena zijn. tiada yang mustahil bagimu. Niks is onmogelijk voor u. Terima kasih. Dank u wel. Biar damai sejahtera sukacita ada di tempat ini. En de vrede en de blijdschap hier is. Sehingga setiap kami boleh menjadi saksi-Mu. Dat ieder van ons een getuige is, die getuige mag zijn. Di dalam nama Yesus In de naam van Jezus kami berdoa dan mengucap heb ik syukur. gebeden en gedankt. Dan kami juga mau berdoa untuk anak-anak kami, We the willen next bidden over onze generation ya Tuhan. kinderen, de volgende generatie. Mereka akan Engkau pakai luar biasa. U zult ze nog meer gaan gebruiken. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Pagari mereka dengan pasukan malaikat surga. Beschermen met uw hemelse leger. Dimanapun mereka pergi, dimanapun mereka berada, Waar ze ook naartoe gaan en waar ze ook zijn. Engkau selalu bersama dengan mereka. Dat u met hun bent. Jauhkan mereka dari segala malapetaka, malabahaya. Bescherm van alle kwade. Dan mereka akan menjadi anak-anak yang sukses di dalam En ze Engkau. zullen de succesvolle kinderen zijn in u. Terima kasih untuk guru sekolah minggu Dank u wel voor de zondagschoolje vrouw. yang mau memberi hatinya Die haar hart weg gaan geven. untuk mengajar anak-anak Om ini. de kinderen te gaan leren. Berkati setiap pekerjaannya, Zeker al haar werk. berkati segala sesuatu yang dia ingin lakukan, Zeker ook alles wat zij van plan is. dan dia akan menjadi orang yang sukses di dalam segala hal di En dalam zij zal nama succes Yesus. hebben in alles wat zij doen. Haleluya. Halleluja. Amin. Puji syukur Prijs de Heer. ya kalau pada hari ini kita bisa bersama-sama lagi berkumpul, Dat wij hier samen mogen zijn. bahwa ini bukan kekuatan kita, Dat is niet door onze eigen kracht. Amen. tapi karena Tuhan memimpin kita Want de Heer die leidt ons untuk kita bersama-sama meninggikan dan memuliakan Dia. om samen zijn naam te verhogen. Ya, kita ada di sini untuk kemuliaan namanya. Wij zijn hier voor zijn glorie. Saya akan masuk langsung dengan het woord pada hari ini. Ik zal gelijk met het woord beginnen. Ya. Saya diingatkan Tuhan God heeft mij daaraan herinnerd. bahwa Roh Kudus ingatkan De Heilige Geest heeft mij eraan herinnerd. mungkin yang pada minggu lalu hadir Degenen die vorige week aanwezig waren, sudah mendengar kesaksian dari Pastor Teddy. die hebben dus getuigenis van Pastor Teddy gehoord. Dan buat saya ini juga satu peneguhan lagi En voor mij is het ook een bevestiging dan bahwa rancangannya adalah rancangan damai sejahtera. want zijn plan is een plan van vrede. Kalau kita dengar kesaksiannya, Als wij dus zijn getuigenis hebben gehoord, bagaimana apa yang menjadi keinginan kami itu bukan menjadi keinginan Tuhan. dat wij eigenlijk van plan waren, dat is niet de planning van de Heer. Kita sudah menyiapkan seperti yang kita inginkan, tapi Tuhan merubah dengan lain sekali. Wij hebben dus alles al gepland, maar de Heer heeft zijn hele plan, onze planning helemaal door elkaar Oleh gehaald. karena itu kita harus menyadari bahwa rancangannya adalah yang terbaik untuk setiap En anak-anak. daarom moeten we ook beseffen dat zijn plan het beste plan is voor zijn kinderen.
Kita bernyanyi meskipun doa kita belum dijawab. We hebben net gezongen, ondanks dat onze gebeden nog geen antwoord hebben gekregen. Meskipun keadaan kita belum baik. Ondanks dat onze toestand nog niet beter is. Tetapi kita harus tetap percaya. Maar wij moeten blijven geloven. Ya. Percaya bahwa Tuhan akan memberi yang terbaik untuk setiap anak-anaknya. Geloven dat de Heer het allerbeste gaat geven voor al zijn kinderen. Setuju? Eens? Amin. Amen. Mari kita lihat Yesaya 55. We gaan naar Jesaja 55. Kita boleh Vers 6. baca 6 sampai 11, 6 tot 11. Ja. Jesaja 55 vers 6. Zoek naar de Heer, zolang hij zich nog laat vinden. Roep tot hem, nu hij nog dichtbij is. Vers 7. Laten de overtreders hun slechte wegen verlaten en elk plan tot zondigen uit hun gedachten bannen. Laten zij zich tot de Heer bekeren, zodat hij zich over hen ontfermt en tot onze God, want hij zal grenzeloos weer veel vergeven. Amin. Ja, vers 8. Mijn plannen zijn niet dezelfde als die van u en mijn gedachten zijn niet uw gedachten. Vers 9. Net zoals de hemelen hoger zijn dan de aarde, zo zijn mijn wegen hoger dan die van u. Evenzo zijn mijn gedachten hoger dan de uwe. Vers 10. Zoals de regen en de sneeuw vanuit de hemel naar beneden komen en op de grond blijven liggen om de aarde water te geven, het koren te laten groeien, zaad voor de boer en eten voor de hongerigen te produceren. Vers 11. Zo is mijn woord ook. Ik stuur het uit en het levert altijd vrucht. En doet alles wat ik wil en bereikt datgene waarvoor ik het wegstuur. Amin. Amen. Janjinya ya dan amin. Zijn belofte is ja en amen. Tadi kita menyanyi, kita hanya harus percaya. We hebben zoveel gezongen, wij hoeven alleen maar te geloven. Memang tidak mudah, keadaannya seperti ini Tuhan, tapi saya harus percaya bahwa rancanganmu baik. Amen. Het is niet makkelijk, maar ik moet geloven dat uw plan het beste plan is, Heer. Tapi itulah janjinya yang luar biasa. Dat is zijn belofte buiten. Karena Tuhan kita tidak pernah melihat yang ke belakang. Onze Heer die kijkt nooit achterom. Tapi dia selalu memberi ini yang terbaik untuk engkau. Hij geeft ons Amen. altijd het Pada allerbeste. waktu kita mengerti firman-Nya dan mengikutinya, Als wij zijn woord weten en begrijpen, pasti dia akan buka jalan. zal hij zeker een weg. Tapi waktunya adalah waktu dia. Maar de tijd is zijn tijd. Kita lihat ke ayat 6. We gaan naar vers 6. Ya, Yesaya ya. Ya, ya ini. Zoek naar de Heer zolang hij zich nog. Ja, 6. Nee. Yesaya 55 vers 6. Ya, ini. Ya. Carilah Tuhan selama ia berkenan ditemui. Berserulah kepadanya selama ia dekat. Amin. Kita harus mencari Tuhan selama masih ada janji-janjinya yang dapat kita terima. Wij moeten de Heer gaan zoeken zolang zijn beloftes nog te vinden is. Kita hidup di zaman anugerah. Wij leven in de genadetijd. Janji-janjinya itu bisa kita dapati. Zijn beloftes kunnen we allemaal dus ontvangen. Apapun yang menjadi janjinya itu pasti akan ditepati kalau kita benar-benar mencari Dia. Wat het ook mag zijn, al zijn beloftes zullen dus uitkomen als wij hem eerst gaan zoeken. Dikatakan, zolang hij zich nog laat vinden. Ja. Zolang hij zich nog laat vinden. Kita masih sehat, kita masih kuat, Wij kita zijn nog masih bisa sterk, mencari wij zijn Dia. nog gezond, wij kunnen hem gaan zoeken. Tapi kalau kita sudah pulang ke rumah Bapa, kita sudah tidak ada waktu lagi. Maar als we dus naar de Heer toe gaan, dan kunnen we dat allemaal niet meer gaan doen. Tuhan ingatkan hari-hari ini yang makin hari makin sukar. De Heer laat mij herinneren van deze dagen die moeilijke dagen worden. Berarti kita harus lebih lagi mencari kebenaran firman-Nya. Dat betekent dat we dus nog meer zijn waar het moet gaan zoeken. Sehingga setiap janji-janjinya itu kita bisa peroleh. Zodat al zijn beloftes kunnen wij dus gaan ontvangen.
Kita percaya bahwa segala sesuatu itu terjadi sepengetahuan Tuhan. Benar? Alles gebeurt bij weten van onze Heer. Pada waktu kami di Jakarta, saya selalu setiap hari bersama skonse saya Toen ik in Jakarta was, samen met mijn schoonzus, selalu merenungkan firman ini bahwa Tuhan tahu segala sesuatunya di dalam kehidupan kita. we gaan dus overpijzen over dat de Heer alles weet wat gaat gebeuren. Baik atau tidak baiknya, Tuhan tahu. Goed of niet goed, de Heer weet het. Bukan dia jahat, Het is niet zo dat hij kwade bedoelingen heeft, tetapi dia mau kita bergantung kepada kebenarannya dan melakukannya. maar hij wil dat wij dus afhankelijk zijn van zijn waarheid en het ook gaan doen. Benar? Ya. Karena dia bilang ada kenalannya bilang begitu, Bang, yang di gereja dari gereja lain. Er was iemand van een andere kerk die zei, Dia bilang dia kurang percaya bahwa segala sesuatu itu sepengetahuan Tuhan. dat niet alles, de Heer weet niet alles. Gitu. Jadi saya pikir, oh ya, tapi itu hanya sharing kami. Dat Tapi hebben we alleen maar kita geleerd, maar wij harus tahu moeten weten. segala sesuatu itu terjadi sepengetahuan Tuhan. Alles gebeurt naar zijn weten. Jangan yang baik saja. Niet alleen maar de goede dingen. Kami mengalami hal-hal yang tidak baik. Itu pun untuk kebaikan kami. Wij hebben dus vervelende dingen mee moeten maken. Dat is ook voor ons goedheid. Karena disitulah kebenaran firman-Nya bisa kita aktiferen. Daar kunnen we dus de waarheid van zijn woord activeren. Kalau kita hanya hidup senang dan baik, bagaimana kita mau aktiferen kebenaran firman itu yang ada di dalam diri kita? Als wij alleen maar goede dingen ervaren, hoe kunnen we dus de waarheid van zijn woord Bahkan activeren? kita lupa Tuhan. Het is zelfs zo dat we God vergeten. Tetapi di dalam kesesakan kita, Maar in onze problemen, in onze, zwakheden, in onze problemen, zwakheid, ya, ja, disitulah kita bisa mengaktiverennya. kunnen we dus daar activeren. Sehingga janjinya itu kita bisa terima. Zodat zijn beloftes, die kunnen we dus gaan ontvangen. Oleh karena itu, mari bersama-sama kita cari selama dia masih bisa En ditemukan. daarom zoek naar de Heer zolang Hij zich nog laat vinden. Coba boleh Yeremia 29 We gaan naar Jeremia 29, ayat 13 dan 14. vers 13 en 14. 13 ya. Ja. U zult mij vinden als u mij zoekt en het oprecht van mij verwacht. Vers 14. Ja, zegt de Heer, ik zal mij door u laten vinden en een einde maken aan uw slavernij. Ik zal u bijeenbrengen uit de plaatsen waarheen ik u heb gestuurd en u daarna weer terugbrengen naar uw vaderland. Ayat ini Deze vers mengingatkan kita herinnert ons bahwa waktu keselamatan Tuhan itu terbatas. dat de redding van de Heer beperkt is. Terbatas. Is Tadi beperkt. saya bilang, kita masih hidup di dalam anugerah. Wij leven nu nog in de genadetijd. Heb ik net gezegd. Berarti ada keterbatasan, benar? Betekent dat het een beperking is. Ya. Dan akan tiba harinya ketika dia tidak berkenan lagi ditemui. En dan komt er een tijd dat wij hem dus niet meer kunnen Oke. zien. Kalau kita tahu dia tidak akan bisa ditemui lagi, Als wij weten dat wij hem niet meer kunnen vinden, berarti kita harus berlari mengejarnya. betekent dat wij dus Nah. moeten gaan rennen om er achteraan te komen. Seperti Paulus katakan, aku mengejarnya sampai finish akhir. Net als wat Paulus zegt van, ik ben hard gaan lopen om de finish te gaan bereiken. Ini kalau kita menyadari, oh ini waktunya, ini masih ada kesempatan. Saya berlari untuk mencari kebenaran itu. Wij moeten beseffen, nu is de tijd om de waarheid erachteraan te gaan. Karena kebenaran itu hanya menolong kehidupan setiap masing-masing. Want die waarheid die helpt eigenlijk het leven van ieder van ons. Ya. Kalau kita mengejar kebenaran itu,
pasti kita akan berhasil. Als wij de waarheid achterna volgen, zullen we zeker succes hebben. Waktu dan keselamatan Tuhan itu terbatas. De tijd en de redding van de Heer is beperkt. Saya suka berpikir seperti ini. Ik denk af en toe, Kalau saya tahu Tuhan hari saya ini hari terakhir. als ik weet, Heer, vandaag is mijn laatste Ini dag. saya tahu. Als ik weet, Pasti saya membuat yang terbaik dan terbaik dan terbaik. doe ik misschien het allerbeste en het allerbeste. Sayangnya saya nggak tahu. Het jammere is van, ik weet het Saya niet. belum tahu. Oleh karena itu, karena kita tidak tahu, kita mempersiapkannya. En daarom, omdat wij dat niet weten, moeten we eigenlijk klaarstaan. Moeten we voorbereid zijn. Ini semua untuk kebaikan kita. Dit is allemaal voor onze eigen Bukan untuk goedheid. nakut-nakutkan, tetapi untuk kebaikan. Dit is geen bangmakerij, maar dit is voor onze eigen goedheid. Amin. Amen. Coba boleh kita lihat, saya nggak, 2 Korintus 6, ada nggak di situ? 2 Korintus 6, 1 sampai 2, tidak? Ada? Oke. 2 Korintiërs 6, vers Ja. 1. Als Gods medewerkers dringen wij erop aan dat u de genade van God, die u ontvangen hebt, niet naast u zult neerleggen. Yes. 2. Want God zegt, op het goede moment verhoorde ik uw gebed. Op de dag van redding kwam ik u te hulp. Dat goede moment is nu aangebroken en het is nu ook die dag van redding. Kita baca firman ini. Laten we dit vers lezen. Kapan Tuhan waktunya ready itu? Wanneer is de reddingstijd van de Heer? Setiap kita mendengarnya, itu Iedere udah keer als we ready. dit horen over de redding, Kita mendengar ini hari. wij horen dat Dia vandaag. mengingatkan kita Hij laat ons eraan herinneren untuk benar-benar mengejar atas keselamatan yang Tuhan berikan kepada kita. om de redding zeg maar achterna te gaan. Ya, karena kita apa yang reading yang Tuhan sudah berikan kepada kita itu harus kita koesteren, harus kita jaga. Want de redding die de Heer ons gegeven heeft, moeten wij koesteren, moeten we gaan waken. Jangan kita biarkan We moeten kesempatan het ini. niet opzij gaan leggen. We moeten het niet Kita verwaarlozen. mesti ucap syukur bahwa kita ini sudah menerima keselamatan itu. We moeten beseffen dat wij die redding hebben gekregen. Berarti kita harus jaga. Betekent dat we dat moeten gaan koesteren, dat we Amen. moeten gaan waken. Tuhan kita luar biasa. Onze God is buitengewoon. Ya. Tuhan kita mengajar kita untuk kita mempunyai damai sejahtera sukacita. Onze Heer leert ons dat wij dus de genade krijgen en ook de blijdschap hebben. Ya. En de Dia vrede. ingin melihat kita hidup dengan damai sejahtera. Hij wil Amen. graag dat wij dus in vrede gaan leven met elkaar. Itulah rancangannya. Dat is zijn plan. Oke. Kembali ke Yesaya 55. We gaan terug naar Jesaja 55, Boleh 8 dan 9. vers 8 en 9. Vers 8. Mijn plannen zijn niet dezelfde als die van u. En mijn gedachten zijn niet uw gedachten. Vers 9. Net zoals de hemelen hoger zijn dan de aarde, zo zijn mijn wegen hoger dan die van u. Evenzo zijn mijn gedachten hoger dan de uwe. Kacamata kita akan berbeda dengan kacamata Tuhan. Onze bril is anders dan de bril van de Heer. Cara berpikir kita berbeda dengan apa yang Tuhan inginkan. De manier van denken, onze manier van denken is anders dan de manier van denken van onze Heer. Tetapi yang harus kita tahu Maar wij moeten weten, bahwa yang terbaik itu yang Dia mau berikan kepada kita. maar het allerbeste geeft Hij aan ons. Ya. Kalau kita melihat kenyataannya kurang baik, Als wij dus het feit zien dat het niet zo goed is, coba deh. Kayaknya susah mau ngucap syukur, bener nggak? bijvoorbeeld, het is zo moeilijk om dankbaar te zijn. Tetapi di situ kita diajar untuk tetap mengucap syukur. Maar daar worden wij dus geleerd om steeds dankbaar te zijn. Kalau boleh saya kesaksian juga, Een kleine getuigenis van mij. bagaimana Roh Kudus mengingatkan saya pada waktu keadaannya itu tidak baik di mata saya. De Heilige Geest heeft mij herinnerd dat in mijn ogen op dat moment de situatie niet goed was. Yang ada di saya hanya teleurstelling. Wat in mij is, was alleen maar teleurstelling. Saya kesal
Ik was een beetje boos. Saya bilang, kenapa begini? Ini bukan yang saya mau. Waarom moet dit gebeuren? Dit is niet wat ik wil. Tapi Tuhan ingatkan lagi. Maar de Heer heeft mij daaraan herinnerd. Kamu tadinya tidak punya apa-apa. Eigenlijk heb je helemaal niks. Tetapi kalau ini sekarang engkau punya, mengucap syukurlah. Maar als dit nu van jou is, wees dankbaar. Saya hanya bisa menangis. Ik kon alleen maar huilen. Dan saya mengucap syukur, Roh Kudus terima kasih mengingatkan En ik saya. zei, Heilige Geest, dank u wel dat u mij eraan herinnert. Karena Tuhan diingatkan lagi, hal seperti ini bisa diperbaiki. Want de Heer zegt, zulke kleine problemen kan je dus eigenlijk gewoon oplossen. Kalau kamu melihat sesuatu yang tidak engkau inginkan itu, Als je dus ziet iets wat je dus niet behaagt, nanti kamu akan bisa veranderen. veranderen. Je kan het later zelf gaan veranderen. Tapi pada waktu itu saya hanya marah dan marah, maksudnya teleurgesteld. Ja. Maar op dat moment was ik alleen maar teleurgesteld en Saya teleurgesteld. tidak mau yang ini, saya bilang. Ik zei van, ik wil dit helemaal niet. Tetapi akhirnya saya tetap mengucap syukur di situ. Nou, uiteindelijk heb ik toch verder, Sesudah was itu, ik helemaal dankbaar. sesudah itu vrede Tuhan boleh ada pada kami. En daarna is de vrede van de Heer in ons Dan gekomen. akhirnya saya tidak melihat titik itu lagi. En uiteindelijk heb ik die punt niet meer gekeken. Saya bisa Eroverheen? acceptasi Oh, ja, hal ik tersebut. kon het probleem accepteren. Karena itu bisa diperbaiki. Want dat kan je dus weer in orde maken. Karena saya ingat, oh rancanganmu adalah yang terbaik. Ja, want ik heb eraan gedacht van, zijn plan is de beste plan. Dan dia akan bisa memberi lebih dari apa yang saya inginkan. En hij kan meer geven van dat wat ik verlang. Saya akhirnya minta maaf kepada orangnya, de tussenpersoonnya Ja, ik heb itu. dus sorry gezegd tegen de tussenpersoon, Saya bij de aannemer. Maaf ya, saya marah-marah, ngomel-ngomel tadi. Sorry, ik was een beetje boos op jou. Maafkan saya. Ik zat te mopperen. Sorry. Sorry. Pendek cerita, akhirnya saya baik dengan dia. Uiteindelijk heb ik het goed kunnen maken met hem. Sekarang justru kalau saya bel, ya bu, dia Ja. baik. Dia Uiteindelijk als ik nolong. nu ga bellen, zeg ik gelijk, ja ibu. Dus zij gaat gelijk helpen. Itu. Hanya pada waktu Tuhan menegur, saya hanya berkata, ya saya lakukan ini. De Heer heeft mij dus vermaand, dus ik zei van ja, ik doe het. Karena rancangannya adalah bukan rancangan kita. Want zijn plan is niet ons plan. Rancangan yang terbaik untuk setiap anak-anaknya. Hij heeft een plan, het allerbeste plan voor al zijn kinderen. Yang bisa kita lakukan Wat wij kunnen doen, hanya memperbaharui hati dan pikiran kita. is eigenlijk onze harten en onze gedachten gaan vernieuwen. Itu hal yang dapat kita lakukan Dat is wat wij kunnen gaan doen. sehingga kita bisa melihat bahwa rancangan itu yang terbaik. Zodat wij kunnen zien dat zijn plan de beste plan is. Apa yang di Roma 12 1 dengan 2. In Romeinen 12 vers 1 en 2. Romeinen 12 vers 1. Ik zeg u daarom, broeders, dat u zich helemaal aan God moet wijden. Te meer omdat hij u al zijn liefdevolle goedheid aanbiedt. Laat uw lichaam een levend offer zijn, heilig, zodat het een vreugde voor God is. Als u zich bedenkt wat hij voor u heeft gedaan, is dat toch niet te veel gevraagd? Vers 2. U moet niet worden als de mensen die zich niets van God aantrekken. U moet anders worden, door een nieuwe manier van denken. Dan kunt u ontdekken wat God wil. En wat hij wil is goed, aangenaam en volmaakt. Amin. Amen. Kita harus memperbaharui cara pikir aja. Wij moeten dus onze denkwijze vernieuwen, Kita veranderen. harus menjaga hati, itu aja. Wij moeten onze harten bewaken, dat is het. Saya selalu bilang jangan lihat kiri kanan, lihat kita sendiri. Niet links en rechts gaan kijken, kijk naar jezelf. Kita nggak usah lihat suami, istri, anak. Niet lihat naar je man, sendiri. niet naar je vrouw, niet naar de kinderen kijken, naar jezelf Ya, kijken. kita harus belajar untuk change your mind gitu. Ja, we moeten leren om onze gedachten te veranderen. Memang tidak mudah, tapi kalau dilatih itu
akan. Het is niet makkelijk, maar als je dus iedere keer gaat proberen, dan zal het een gewoonte worden. Ya. Makanya kalau setiap pagi saya hanya bilang, biar jaga hati, pikiran, mulut saya Tuhan. Heer, waak over mijn hart, waak over mijn gedachten en waak over mijn mond, Heer. Sehingga saya boleh menjadi berkat untuk orang Zodat ik dus een zegen mag zijn voor de anderen. Bukan saya tidak pernah berbuat salah, Betekent niet dat ik geen fouten maak, tapi saya minta bantuan Tuhan. maar ik vraag het aan de Heer dat het niet gebeurt. Amin. Amen. Sehingga segala sesuatu yang kita lakukan menyenangkan Tuhan. Zodat alles wat wij doen, de Heer behaagt. Saya cuma pikir itu, apapun yang saya lakukan, saya mencoba untuk menyenangkan Engkau saja. Alles wat ik doe, is alleen maar om Hem te behagen. Saya nggak tahu orang mau ngomong apa, saya tahu saya hanya menyenangkan Ik Engkau. weet niet wat de anderen zeggen, maar ik wil alleen maar de Heer behagen. Kita harus ada koneksi, terhubung dengan Tuhan. We moeten dus een verbinding hebben met onze Heer. Kalau kita waktu kemarin lagu terhubung, firman-Mu itulah dasar hidupku. In het lied de verbinding staat dus zo, uw woord is eigenlijk mijn basis. Saya selalu, oh Tuhan, firman itu dasar hidup saya Tuhan. Dus ik zeg altijd, uw woord is mijn basis. Basis voor het leven, Heer. Ya, karena Engkaulah Tuhan di atas segala Tuhan. Want u bent Heer over alles. Tadi, ya. Jadi kita sudah baca juga ayat 9 tadi, ayat 9-nya. Yesaya 55 ayat 9. We gaan naar Jesaja 55 vers 9 terug. Oke, terus, ya. Net zoals de hemelen hoger zijn dan de aarde, zo zijn mijn wegen hoger dan die van u. Evenzo zijn mijn gedachten hoger dan de uwe. Amin. Percaya hal ini? Geloven jullie het? Percaya saja katanya Tuhan. Nanti aku yang bekerja, percaya saja. Geloof, alleen maar geloven. Ik ga werken voor jullie. Mungkin kenyataannya belum terlihat, tidak tahu kapan. Misschien is het nog niet te zien, wanneer is het ook nog niet te zien. Kita hanya percaya saja. Maar wij hoeven alleen maar te geloven. Amin. Coba kita lihat di Yeremia 29:11. We gaan naar Jeremia 29 vers 11. Want ik weet welke plannen ik voor u heb, zegt de Heer. Met deze plannen heb ik voor u het goede op het oog en niet het kwade. Ik wil u weer een toekomst en nieuwe hoop geven. Amen. Ini adalah suatu janjinya ya dan amin. Dit is zijn belofte, ja en amen. Dia mau memberi yang terbaik, benar? Hij wil het allerbeste The geven. planning yang Tuhan berikan itu adalah yang the best of the best. Zijn plan is alleen maar de beste plan. Tapi kita seringkali menginginkan A, saya mau A, padahal dia mau kasih yang Z. Wij willen graag A hebben, terwijl hij eigenlijk Z wil hebben. Yang Wil terjadi geven. kepada saya cuma mau ini, saya mau ini seperti ini Tuhan. Ja, ik viseer me alleen maar van ik wil dit Heer. Tapi Maar, Tuhan bilang saya mau beri lebih dari yang kamu maar de Heer zegt ingin. van ik wil eigenlijk meer geven dan wat je vraagt. Kita harus terus mengerti apa yang menjadi keinginannya. Wij moeten dus weten wat de Heer van plan is. Dengan bagaimana En hoe firman-Nya. is het woord. Renungkan pagi, siang, sore, dan malam. Denk over het woord, overpijs het woord dag en nacht. Kenapa kita harus renungkan? Overpijs, ja. Waarom moeten we het woord overpijzen? Karena pada waktu kita membutuhkannya, Op het moment dat we het nodig hebben, itu Roh Kudus ingatkan dan dia akan keluar. zal de Heilige Geest ons eraan herinneren. Hij zal dat woord tevoorschijn halen. Amen. Contoh kalau saya marah, Bijvoorbeeld, als ik boos ben. saya marah. Dia ingatkan, sabar, Hij herinnert aan van geduld hebben. sabar. Geduld. Nah, dia keluar. Oh ya Tuhan. En dan komt het ampuni. woord uit. Ja. Vergeving. Makin sering kita membaca, makin banyak vocabulary kita. Hoe meer we gaan lezen, hoe meer vocabulaire we het hebben. Benar? Ja. Makin banyak akan keluar pada Hoe waktu meer kita zal het eruit memerlukannya. komen ja, als wij iedere keer erover gaan nadenken. Dimanapun kita ada berada, enggak harus di rumah, dimanapun. Kalau Waar we ook zijn, niet alleen maar thuis. dia akan ingatkan. Hij zal eraan Kalau herinneren. saya lagi moperen,
Als ik aan het mopperen ben. Kadang-kadang ini kasarnya, tutup mulut gitu kan. Soms denk ik van, hou je mond. Ya, diingatkan gitu. Nou, dan werd eraan herinnerd, ja. Saya langsung, oh ya, saya mundur. Dus dan besef ik, dan ga ik mijn mond houden. Kita manusia, masih Wij zijn manusia. allemaal nog mensen. Kalau tidak diingatkan kita lupa. Als wij niet eraan herinnerd worden, vergeten Lupa. wij dat. Vergeten wij. Kadang-kadang kita baru ngomong, tadi 5 menit kemudian, bro tadi saya ngomong apa ya? Benar? Af en toe is het zo, 5 minuten geleden heb ik tegen een broer gezegd van, dan weet ik daarna niet meer wat ik gezegd heb. Ya, oleh karena itu kita disuruh renungkan untuk terus mengingat kebenaran firman. Wij moeten dus iedere keer weer, wij worden dus iedere keer weer eraan herinnerd om het woord te gaan Our nadenken. God is an awesome God. Amen. Onze God is een buitengewone Nah, God. haleluya. Ya, jadi kembali ke Yesaya 55 ayat 11. We gaan terug naar Jesaja Ja. 55 vers 11. Nah, ini dia. Zo is mijn woord ook. Ik stuur het uit en het levert altijd vrucht op. Het doet alles wat ik wil en bereikt datgene waarvoor ik het wegstuur. Firman-Nya tidak pernah kembali dengan sia-sia. Zijn woord komt nooit te vergeefs terug. Oleh karena itu kalau kita bertemu dengan orang, kita memudahkan saja dengan firman Tuhan. Als we dus iemand ontmoeten, gaan we alleen maar bemoedigen met het woord. Kita tidak usah pikir, aduh ini salah atau benar, tapi selama itu firman Tuhan, itu tidak akan pernah kembali We hoeven niet sia-sia. na te denken van is het goed of is het niet goed. Maar zolang het woord gegeven wordt, zal het nooit te vergeefs terugkomen. Kita katakan saja. Gewoon zeggen. Sehingga firman itu, karena janjinya dia tidak akan kembali dengan sia-sia. Mungkin kita lihat, nggak mungkin orang itu menerimanya. Nggak mungkin. Want zijn belofte is, het zal nooit te vergeefs terugkomen. Soms denken wij van, dat is niet mogelijk. Maar Benar? nee. Ini manusia ya. Ntar kalau saya ngomong sama dia, apa benar? Soms denk ik van, nou is het waar wat ik dan zeg tegen die persoon. Tapi Tuhan bilang, firmanku tidak akan pernah kembali dengan sia-sia. Maar de Heer zegt van, mijn woord zal nooit te vergeefs Nggak usah terugkomen. yang besar, yang kecil saja. Het hoeft geen grote dingen te zijn, kleine dingen. Itu sekali waktu akan tumbuh di dalam orang tersebut. Het zal op één moment zal het gaan groeien in die persoon. Selama itu kebenaran firman-Nya, katakan. Zolang het de waarheid is van het woord, uitspreken. Zeggen. Katakan. Ja, zeg het. Jangan pikir, oh nanti berlaku atau tidak. Doh. Niet, Just say it. niet nadenken, zal het nou invloed hebben, ja of nee. Gewoon zeggen. Karena ayat ini, di ayat 11 ini, Want in deze vers 11, karena kuasa firman Tuhan itu tidak pernah dibatalkan atau dinyatakan tidak berlaku. want ik stuur het uit en het levert altijd vrucht op. Altijd vrucht op. Ja, Itu vruchtnya yang mesti ditekenin ya. ja de Altijd nadruk zit op de vrucht, op. op het woord vrucht. Ja, Berarti harus tumbuh. ja. Betekent dat het gaat groeien. Ya, jangan terus kecil, tumbuh. Niet klein blijven, maar groeien. Sehingga kita boleh menjadi berkat lagi, saya Amen. bilang Pak, Zodat we untuk een orang zegen lain. mogen zijn voor de anderen. Ya, itu firman-Nya akan membawa kehidupan rohani kepada orang yang menerimanya. Het zal dus een geestelijke leven brengen voor degene die dat ontvangt. Amin, luar biasa. Ya. Saya coba boleh lihat Amsal 19:21. We gaan naar Spreuken Ya. 19, vers 21. In het hart van een mens leven vele verborgen gedachten. Maar wat de Heer besluit, gebeurt. Amen. Amin. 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 Apa yang dia mau dia lakukan pasti terjadi. Dat wat Hij wil, zal gaan gebeuren. Yang jelas damai sejahtera sukacita bersama Amin. Yesus. Wat duidelijk is, de vrede Blijdschap. en de blijdschap, die is er met Jezus. Oleh karena itu buah roh itu
perlu ada di setiap kita. Daarom is het heel erg nodig dat de geestelijke vruchten in ons is. Amen. Kita dipilih bukan begitu saja oleh Wij zijn Tuhan. gekozen niet zomaar. Karena kita harus menolong orang lain. Amin. Wij moeten dus andere mensen gaan helpen. Amen. Kalau kita tumbuh dan terlihat, orang juga akan merasakannya gitu loh. Als wij gaan groeien en iemand anders ziet dat, en de andere personen zullen dat ook gaan voelen. Amin. Amen. Luar biasa. Amen. Karena kita tahu bahwa segala sesuatu terjadi untuk mendatangkan kebaikan bagi setiap anak-anak. Amen. Alles wordt Ja. gedaan voor de goedheid van al zijn kinderen. Voor Ja, dat- onszelf allemaal. Roma 8:28. In Romeinen 8 Boleh kita baca? kunnen we gaan lezen. Eén ding weten wij. Voor wie hem liefhebben, laat God alles meewerken voor hun bestwil. Want hij heeft een plan met hen. Amin. Amin. Amen. Oh, luar biasa. Het is buitengewoon. Tidak ada Tuhan yang seperti Yesus kita. Er is geen Heer net als onze Jezus. Tidak ada Tuhan yang bisa menjadikan yang tidak ada menjadi ada. Er is geen God die iets kan doen wat niet is en het waar kan maken. Ja, wat niet bestond. Secara manusia itu onmogelijk. Menselijk gezien is het onmogelijk. Maar Di Tuhan tiada yang mustahil. Benar. Amin. voor God is niks onmogelijk. Saya tutup dengan Psalm 34 ayat 20. Ik sluit met Psalmen 34 Ini vers luar 20. biasa. Vers 20. Eh, Of 20. 20? Ya, 20? Ini bahasa Indonesianya. Kemalangan akan mematikan orang fasik, dan siapa yang membenci orang benar akan menanggung hukuman. Karena Indonesia sama Belandanya agak berbeda di ayatnya. Jadi agak Ziet het? Ja, De ongelovige zal sterven door het onheil en wie Gods kinderen haten, zullen daarvoor boeten. coba dibaca ayat 20-nya juga. We gaan even lezen naar vers Ja. 20. Kalau ada Belandanya saja, Nederlands. Ini kita ayat yang menguatkan setiap kita. Dit is een vers die ons allemaal Psalm kracht 34 geeft. ayat 20. Yes. Ya, ini. Ja. Psalm 34 vers 20. Vele zorgen en problemen kunnen de gelovigen treffen. Amen. Maar de Heer zal altijd voor uitredding zorgen. Amin. Amin. Tuhan Yesus baik. Amin. Amin. Yesus Amin. kasih Bapa. Amin. Janjimu ya dan amin. Amen. Uw belofte is ja en Kami amen. akan menerima janji-janjimu Tuhan. Wij zullen uw belofte gaan ontvangen, Heer. Janjimu yang tidak pernah berubah dulu, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Uw belofte die altijd dezelfde is, vroeger en nu. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Biarlah firman-Mu tumbuh di setiap anak-anak-Mu. Dat het woord groeit in al uw kinderen. Biar setiap kami boleh menjadi berkat untuk orang lain. Dat ieder van ons een zegen mag zijn voor de Kemanapun kami ander. pergi, Waar we ook naartoe gaan. kemana kami berada, tetap memuliakan Yesus Raja di Waar atas we ook segala zijn, dat raja. we u altijd gaan verhogen, de koning alle koningen. Engkau jaga hati, pikiran, mulut kami, U waakt over onze harten en over onze gedachten. sehingga Engkau nyata di dalam kehidupan kami Zodat u ini. te zien is in ons leven. Kita bisa berkata, Wij kunnen gaan zeggen. no longer I who live, but Christ in me. Amen. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Biar Heer. setiap kita bisa mengatakan hal itu. Dat ieder van ons dat Karena kan yang hidup di zeggen. dalam kita hanyalah Yesus Tuhan. Degene die in ons leven is Terima alleen kasih onze untuk Jezus. setiap anak-anakmu. Dank u wel voor al uw kinderen. Apapun yang menjadi masalah, keinginan, Alle problemen of alles wat zij verlangen. Engkau sanggup menjawabnya. U bent wachten om dat Setiap allemaal antwoord te anak-anakmu akan geven. menjadi orang-orang yang sukses di dalam Amen.
Alle segala kunnen hal. sukses worden in allerlei. Engkau in memakai alles. setiap kami sesuai dengan kehendak-Mu. U gebruikt ieder van ons volgens uw plan. Tidak ada kata gagal di anak-anak-Mu. Amen. Er is geen woord Niet veel. falen in het woord. Tetapi Maar mereka akan menjadi kepala bukan lagi ekor. ze zullen dus allemaal hoofd worden en geen staart. Itu janji-Mu Tuhan. Dat is dus Dan kami terima janji itu hanya di dalam nama Yesus Wij ontvangen die Kristus. belofte in de naam van Jezus Christus. Segala puji syukur hormat kami kembalikan kepada Raja di atas segala Alle raja. eren, die geven we terug aan de koning, aan de koning. Yesus Tuhan. Onze Jezus, onze Heer. Haleluya. Halleluja. Amin. Kasih-Mu layakkan seluruh hidupku. Mampukan ku melakukan yang Kau inginkan. Tak bisa ku terlepas Kau menggenggam tanganku. Ingin lebih mengenal pribadi-Mu. Ku terhubung denganmu, selalu melekat di hatimu. Firman-Mu itulah dasar hidupku yang berdaulat atasku. Kasih-Mu layakkan seluruh hidupku. Mampukan ku melakukan yang Kau inginkan. Tak bisa ku terlepas Kau memegang tanganku. Ingin lebih mengenal pribadi-Mu. Terhubung denganmu, selalu melekat di hatimu. Firman-Mu itulah dasar hidupku yang berdaulat atasku.
Saudara diberkati oleh firman Tuhan. Zijn jullie gezegend met het woord? Karena hanya firman Tuhan yang bisa mengisi hati saudara. Alleen het woord kan jullie harten Kekosongan vullen. hati saudara. De leegheid in jullie harten. Kekosongan pikiran saudara. Ook in jullie gedachten. Tapi pada waktu kita merenungkan firman, Maar als we dat woord gaan Dia overpijzen, akan menyenangkan. hij zal dus Dia akan mengenyangkan saudara-saudara. Hij ook gaan trouwen. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Tadi Bugem bilang change your mind. Boekum zei zo even, verander je gedachten. Ubahlah hatimu, pikiranmu, Verander je hart en je pribadimu, gedachten. En je, cara hidupmu. en je levensstijl. Firman Tuhan. Pada waktu kita mengubah segala kehidupan Het kita, woord, als wij dus alles gaan veranderen in ons leven, akan terjadi hati yang gembira. zal dus resulteren met een blijde hart. Karena hati yang gembira Want een adalah blijde hart, obat yang manjur. dat is de beste medicijn die er is. Tetapi semangat yang patah Maar, mengeringkan tulang. maar iemand dus die stress heeft, die zal dus je botten Jangan gaan sampai drogen. tulang-tulang kita kering, saudara-saudara. Het moet niet zo zijn dat onze botten droog worden. Kalau saya lihat broeders en Paul zusters. tadi, saudara-saudara, Als ik Paulus dia dansa, is te gaan dia dansen. dansa di hadapan Tuhan. We dansen voor de Heer. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en Dan zusters. inilah firman Tuhan, itulah dasar kita. Dit is het woord, dat is de basis Amen, van ons saudara-saudara. leven. Amen, broeders en Puji zusters. Tuhan. Prijs de Heer. Mari kita berdoa. Laten we samen gaan bidden. Bapa di dalam surga, Vader in de hemel. terima kasih bahwa Engkau telah menabur firman-Mu di dalam setiap hati anak-anak-Mu, Tuhan. Dank u wel dat u het woord heeft gezaaid in alle harten van uw kinderen. Pada waktu firman-Mu ditaburkan di tempat ini, Toen Tuhan, het woord gezaaid werd hier, biarlah kami melihat kehidupan kami sendiri, zodat we zelf onze eigen leven kunnen gaan inspecteren. melihat cara hidup kami, Kijken naar de manier van melihat ons cara leven. jalan kami sendiri. Kijken naar onze stappen die we Kami maken. tidak mau lihat kiri kanan, Wij willen niet links, niet rechts tapi kijken. tetap mata kami tertuju kepadamu. Maar we gaan dus fokuseren naar u toe. Karena kami tahu Want wij weten, matamu tertuju kepada kami. uw ogen zijn gericht op ons. Terima kasih untuk firman-Mu yang selalu menguatkan. Dank u wel voor het woord die ons altijd versterkt. Firman-Mu yang selalu mengangkat kami Het woord die ons altijd opheft. pada waktu kami di dalam kekelaman. Als wij dus in problemen zijn, Kau ada. u bent er. Di mana kami susah dan payah dan lemah, Als wij de slag zijn en ook zwak en problemen hebben, Engkau ada. u bent er. Di setiap waktu Engkau ada. In ieder moment, op ieder moment bent u er. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Itu hamba-Mu berdoa untuk Ibu Nana yang telah membawakan firman. Dus ik bid voor uw Nana die het woord heeft gedeeld. Panjang umur ada di tangan kananmu. Lang leven is in uw rechterhand. Dan di tangan kiri Ibu Nana En de linkerhand ada van uw Nana kekayaan. is er. Bahkan Kau memberkati U zal haar gaan zegenen. sekeluarganya Tuhan. Het hele gezin, Heer. Suami, Haar man, anak-anaknya, kinderen, cucunya, kleinkinderen. bahkan jemaatnya Tuhan berkati. Zelfs de gemeenteleden zullen dus allemaal gezegend Karena worden. kami tahu berkat-Mu Want wij weten uw zegen. dari kepala, Van het hoofd janggut, naar de kin. terus turun sampai jubah. Gaat dus naar de beneden. Berkat-berkat-Mu, Uw zegen. berkat Abraham, De zegen van Abraham. Ishak, Isaac dan Yakub. en Jacob. Kami terima hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Ontvangen wij in de naam Mari van kita Jezus. katakan bersama-sama amin. Laten we samen zeggen amen. Amin. Haleluya. Saudara diberkati. Berikan tepuk tangan kepada Tuhan. Kita ada megadeling untuk tanggal 5 April. Jadi tinggal 5 April, kira-kira 3 minggu lagi kalau salah. We hebben mededeling voor zaterdag 5 april. Kebetulan ada gereja di Sutermeer, Er is toevallig een kerk in New Zoetermeer. Covenant Church. De New Covenant Church. Dia adalah teman kita juga dari dulu pelayanan di Rotterdam. Mungkin ada. Het zijn vrienden van ons van de vroegere bediening in Rotterdam. Namanya Joel Manungsong kalau nggak salah. Orang Medan. Een persoon uit Medan. Hoe heet die, Joel? Ja. Nah, minggu lalu dia ada WhatsApp saya. Vorige week heeft hij mij gewhatsApp. Dia bilang, Pastor Teddy, Hij zei, Pastor kita Teddy, akan merayakan ulang tahun gereja yang ke-3 tahun. wij zullen dus
verjaardag van de kerk, 3-jarige verjaardag van de kerk gaan vieren. Ini bukan GBI. Dit is geen Jadi GBI. saya mau keluar dulu dari GBI, maksudnya berkenalan dengan mereka lebih lagi. Dus ik ga er even uit uit de GBI. Ik wil hun beter leren kennen. Dan saya katakan begini, En ik zei zo, apakah saya boleh membawa teman-teman saya? mag ik dus mijn vrienden meenemen? Dia bilang, Pastor Teddy, pertama-tama saya sangat mengucapkan terima kasih atas respon WhatsApp saya. Het eerste wil ik u bedanken voor het respons van mijn WhatsApp. Dan saya katakan, apakah saya boleh membawa En ik vroeg van, mag ik dus teman-teman dari keluarga GBI Dordrecht? vrienden meenemen van de GBI Dordrecht? Dia katakan begini, Hij zei zo, dengan senang hati. met veel blijdschap. Berapa jumlahnya rombongan kami terima. Hoeveel het ook mag zijn, wij Hanya ontvangen ze. tolong kasih tahu berapa yang datang. Alleen even zeggen, wie willen allemaal mee? Karena untuk memesan makanan dan tempat duduk. Voor de zitplaats en voor het eten. Jadi saudara-saudara, Dus broeders en zusters, tanggal 5 April hari Sabtu zaterdag 5 april jam 4, om 4 uur. dan saya minta teman-teman pekerja yang datang untuk doa puasa, En alle werkers die dus komen voor de vastengebed, sesudah jam 12 na 12 uur. dan kita kira-kira bisa jam setengah 4 menuju ke Sutermeer atau jam 3. We kunnen zo rond 3 uur, half 4 naar Zoetermeer gaan rijden. Yang kedua, Punt 2. setiap hari Minggu kita mengadakan ibadah Iedere zondag hebben we een dienst, tepat jam 10. begin om 10 uur. Dan yang ketiga, Punt 3. tanggal 30 Maret Op zondag 30 kita maart mengadakan anniversary GBI Dordrecht yang ke-16 tahun. vieren we de verjaardag van de GBI Dordrecht. De 16 tahun, saudara-saudara. 16 jaar, broeders en zusters. Aduh, aku bangga sama Tuhanku. Amin. Ik ben trots op mijn Dan vader. aku bangga juga kepada teman-teman pekerja dari tahun 2009 sampai sekarang masih ada. Ik ben ook trots op alle werkers vanaf 2009 tot nu. Bukan karena gagahku dan kekuatanku, Niet alleen maar door tetapi mijn karena kracht. anugerah Tuhan. Amin. Door de genade van de Heer. Haleluya. Nah, itu kita adakan tanggal 30 Maret jam 10. Jam 10 kan, Ma? Het Ook wordt die zin. gehouden op zondag 30 maart. Om 10 uur begint de dienst. Tepatnya di sini. Hier, op deze Kita plaats. nggak sediain bangku. Berdiri semua kita dansa. We zetten geen stoelen klaar. Iedereen moet staan. En Amin, saudara-saudara. Yang keempat, ada yang ulang tahun, Suster Ratna. Aduh. punt 4, zuster Ratna is jarig geweest. Dan yang keempat, ada ibu dari orang tua Jenny Hofland, 39 tahun pernikahannya, saudara-saudara. En de ouders van Jenny Hofland, die zijn Minggu lalu Bro Bram dan Suster Dorce 35 tahun. 35 jaar. Sekarang ibu dari Jenny 40 tahun 39 ibu. tahun. Ja. 40 sudah 39. 40. 40, Wow. 40 jaar getrouwd. Suster anak mari maju ke depan. Zuster Ratna mag naar voren komen. Dan ibu bapak boleh maju ke depan. Kita berdiri, kita arahkan tangan kita. Laten we samen opstaan allemaal. Sebelum kita berdoa, kita makan pujian. Voordat we Besar. gaan even zingen. Anugerahmu berlimpah kasih-Mu, semakin hari semakin bertambah besar anugerah-Mu. Katakan, aku ada sebagaimana ku ada, berdiri menghadap tahta-Mu, semua karena anugerah-Mu, yang telah selamatkanku. Ku hidup dalam
besar anugerah-Mu. Semakin hari semakin bertambah besar anugerah. Semakin hari Tuhan, semakin hari semakin bertambah besar anugerah-Mu. Besar anugerah-Mu Tuhan. Groot is uw genade. Di sini berdiri Hier staat kekasih-Mu, uw geliefde Bapak dan Ibu Tuhan, de vader en de moeder yang berterima kasih kepadamu, die u danken. di mana Engkau telah membimbing mereka U heeft hen geleid. 40 tahun pernikahan 40 jaar huwelijk. yang tidak gampang Tuhan. Die niet makkelijk is nu. Jatuh bangun, Vallen en opstaan. jatuh bangun, Vallen en opstaan. tetapi tangan-Mu Maar uw hand tetap memegang mereka, houdt hun handen steeds vast. sehingga mereka menjadi contoh di setiap anak-anak muda yang baru kawin Tuhan. Zodat ze een voorbeeld mogen zijn voor alle jeugdige leaders gaan Terima trouwen. kasih untuk kesetiaan-Mu Bapa. Dank u wel voor uw trouwheid. Kau berkati kedua kekasih-Mu ini, U zegen deze twee geliefden, Heer. Bapak dan Ibu, Vader en de moeder. dalam kekuatan dan kesehatan. In hun kracht en hun gezondheid. Panjang umur mereka ada di dalam tangan-Mu Tuhan. Lang leven is in uw handen, Heer. Bahkan kekayaan mereka, Zelfs de rijkdom terus Engkau mengalirkan berkat-berkat dari surga. kunt u verder laten stromen uit de hemel. Berkat Abraham, Ishak dan Yakub Zegen van Abraham, Isaac terus en Jacob. menyertai mereka dalam Samen met pernikahan zijn in mereka. hun huwelijk. Karena Engkaulah Bapakku Want u bent uw vader, yang mencukupi segala keperluan mereka die alles voorziet. menurut kekayaan dan kemuliaan Yesus Kristus Tuhan. De rijkdom en de eer van de Heer. Damai sejahtera, sukacita, De vrede en de blijdschap. bahkan mereka En zelfs terus verder menikmati kasih setia-Mu, zullen gaan genieten van terus menikmati kehidupan yang semakin hari semakin dekat dengan Engkau, het leven die dichter bij u is. terus melakukan firman-Mu Tuhan. Verder uw woord zal gaan doen. Ini doa kami kepada Dit is ons gebed. di dalam nama Tuhan In de Yesus naam Kristus. van Jezus Christus. Bahkan anak-anak dan cucunya Zelfs de kind en tidak de kekurangan zullen dus altijd di voorzien dalam zijn. nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van Jezus Christus. Bahkan di samping kami ada Suster Ratna Tuhan En naast ons staat zuster Ratna, Heer. yang telah memberikan 1 tahun kembali. U heeft het nog een jaar gegeven. Biarlah tahun baru ini Tuhan, Dat het nieuwe jaar voor haar, Heer. Tuhan berkati lebih lagi daripada tahun yang lalu. U zegent haar meer dan vorig jaar. Bahkan pintu-pintu yang masih tertutup, De deuren die gesloten zijn. Tuhan bukakan. U gaat ze Maka openen. engkau akan melihat En u zult zien. anak-anakmu, U, keturunanmu, keturunanmu, uw generasi nakomeling. adalah keturunan ilahi. Is de goddelijke Janganlah engkau bimbang, niet, janganlah engkau takut. niet. Percayalah kepadaku. Geloof in mij. Dan apa yang kurancangkan, En dat wat ik van plan aku ben. mengetahui rancanganku kepadamu. Ik weet wat ik van plan ben. Terima kasih Tuhan, di dalam Dank u nama wel, Tuhan Heer. Yesus In de naam Kristus. van Jezus Christus. Kami berdua mengucap syukur. Gebeden en gedaan. Haleluya. Amen. Besar anugerah-Mu, berlimpah kasih-Mu Tuhan, semakin hari semakin bertambah besar anugerah. Bahkan satu kali lagi, besar anugerah-Mu Tuhan, besar anugerah-Mu, berlimpah kasih Tuhan, semakin hari
semakin bertambah besar anugerah. Semakin hari, semakin hari, semakin bertambah besar anugerah. Semakin hari Tuhan, semakin hari, semakin bertambah besar Bagi kita perkenalkan Laten we onze beide handen optrekken. karena begitu besar kasih Bapa Zo groot is de liefde van onze dan Vader. kasih Yesus Kristus En de Tuhan liefde van onze Jezus Christus. beserta persoalan Roh Kudus yang manis telah menyertai saudara. Pulanglah dengan damai sejahtera Yesus Kristus Aan Tuhan. huis in de vrede van onze Jezus Pulanglah Christus. dengan kasih Yesus Aan Kristus huis Tuhan. met de liefde van onze Jezus Pulanglah dengan Christus. kuasa Yesus Kristus Aan huis met Tuhan. de macht van Jezus Christus. Diberkatilah pernikahanmu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Zegen is huwelijk in de naam van Jezus Christus. Diberkatilah anak-anakmu dan cucumu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Zegen zijn die kinderen en kleinkinderen in de naam van Jezus Bahkan Christus. diberkatilah menantumu. Zijn schoonkinderen worden gezegend. Bahkan mereka yang belum menikah, yang masih mencari teman hidup, En degenen die nog niet getrouwd zijn en een partnerschap aan het zoeken zijn. Tuhan akan mengirimkan teman hidup untuk mereka. De Heer zal dus een partner gaan sturen. Bahkan diberkatilah pekerjaanmu, Zegen is uw werk. diberkatilah pelayananmu, Zegen is uw bediening. bahkan diberkatilah keuanganmu. Zegen zijn uw financiën. Di dalam nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van Jezus Christus. Mari yang diberkati katakan bersama-sama. Degenen die gezegend zijn, zeggen allemaal. Amin. Amen. Tuhan Yesus memberkati.